เด็กรุ่นใหม่ในเมืองเขาอยากได้เมืองอย่างไรในการใช้ชีวิตเชื่อว่าคนกรุงเทพเยอะมากเลยจะมีความคิดเศร้าๆอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเหมือนกันกับที่ผมมีก็คือเราอาจจะคิดว่าปัญหาที่เรามีในฐานะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทนกันไปหลายๆคนเคยคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าโลกเราทุกวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตเรามี High Speed อินเทอร์เน็ตเรามี Google ที่สามารถจะเห็นอะไรก็ได้ดูอะไรก็ได้นะครับแล้วจากการที่เราลองไปเสิร์ชดูเราเริ่มเห็นนี่นาว่าเฮ้ยมันมีเมืองใหญ่แบบเราหรือว่าดีไม่ดีใหญ่กว่าเราอีกแต่เขาสามารถจัดการหลายๆปัญหาที่เรามีอยู่ให้กลายเป็นสิ่งที่เป็นอดีตปัญหาแล้วก็ต่อยอดให้กลายเป็นการพัฒนาบางอย่างกลายเป็นหลายๆอย่างของเมืองที่มันทำให้คุณภาพชีวิตของคนเมืองเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยคำถามคือแล้วทำไมกรุงเทพทำไม่ได้ครั้งแรกในรอบ9ปีเลยครับที่คนกรุงเทพอย่างเราจะมีความหวังครั้งใหม่เพราะว่าเรากำลังจะได้เลือกผู้ว่ากทมคนใหม่คนนี้จะเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องความรู้ในเรื่องการจัดการอย่างไรที่จะทำให้ปัญหาที่มันเคยเป็นปัญหาที่เราเชื่อว่ามันแก้ไม่ได้แล้วเราเห็นว่าคนอื่นเขาแก้ได้เนี่ยกลายเป็นปัญหาที่จัดการได้ขึ้นมาเรามีความหวังครั้งใหม่แล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กๆนะครับคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในเมืองเขามีความหวังอย่างไรต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้หรือว่าเขายังมีความหวังในเมืองที่เขาอาศัยอยู่ที่ชื่อว่ากรุงเทพมากน้อยแค่ไหนอย่างไร My name is Fa. I'm 24 years old. I was born and raised in Bangkok, Thailand. My name is Benz. I am from Bangkok. You can call me Pin. I was born and raised in Bangkok, Thailand. My name is Pop I and I'm currently attending an internship in Bangkok. I'm Khafang from Untitled, Thailand. I'm Oi. I'm from Ratchaburi and I'm just a fresh graduated dental student who will study in Bangkok. My name is Yi and I was born in Bangkok but I moved to study in Chiang Mai and then I moved back to Bangkok to study. คำถามข้อแรก What is your most and least favorite things about Bangkok คำถามข้อนี้เราอยากจะรู้ว่าคนรุ่นใหม่เขายังชอบอะไรในเมืองหลวงแห่งนี้หรือว่ามีสิ่งไหนที่เขาไม่ชอบใจมากเป็นพิเศษ My favorite thing about Bangkok is that because it's a capital city, that's why there's so many things to do. Like there's malls, restaurants, BTS metros, libraries. Bangkok is a super fun city 24/7. There are a wide variety of delicious cheap street foods and amazing nightlife compared to other countries. First thing that comes to my mind would definitely be the food, especially street food where mostly comes in reasonable price. There are so many variety of food that I can pick from. The variety of food, I can find the delicious food wherever in Bangkok. If you are hungry at 2 a.m., chances are you will be able to grab some food to eat. My most favorite thing about Bangkok is the diversity of the culture. You can find so many beautiful architectures from different cultures and the cultural events in Bangkok. I love how they promote the cultural events through history and visuals. Motorbike taxi. Imagine you are in a rush or you need to go to the unfamiliar place.You can count on them as always. You can jump on the back of the motorbike taxi. These guys know what they are doing and they can cut through the thickest traffic in minutes. Overall, it's a friendly city which welcome people around the world. But then my favorite thing about Bangkok is also my least favorite thing about Bangkok because there's so many things to do. That's why most people want to come here and do these things. Bangkok traffic and careless driver always annoy me. Traffic and transportation system where I spend a lot of long hours in the road. The dirtiness and the traffic. Horrible traffic, poor road safety, and kind of like overpriced transportation and cramped living environment. We have the worst. I mean, the most adventurous sidewalks ever. Definitely the Bangkok Sidewalk.It's like if you have never tripped on Bangkok sidewalks, it means that you have never been to Bangkok at all. It's a bit of a bummer when all of these places are always crowded and the traffic gets so heavy easily. And especially if you're someone like me who doesn't like
people. You're not gonna like Bangkok. คำถามที่ 2 What do you imagine the ideal life of Bangkokian looks like from the moment they wake up until the time they go to bed ลองคิดจินตนาการไปซิว่าในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยอยากให้เมืองของเขาเป็นเมืองในฝันอย่างไรบ้างตั้งแต่โมเมนต์ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาจนถึงโมเมนต์ที่เข้านอนเลยทีเดียว The ideal life of a Bangkokian to me would be waking up at 6 a.m. and take some time for yourself. Getting up between 6 to 9 in the morning after 7 to 9 hours of sleep. Take advantage of early morning sun for vitamin D and some fresh air. Do some physical activities to boost up your energy before getting to work. I would go jogging at one of the parks within walking distance. The one like where I don't have to like spend lots of time like on the road or in the traffic, in the pollution. Waking up to the cleaner air and less stress commute. And the one where I do not have to be concerned or unsure about living in. Walking on a smooth and aesthetic pavements, cleaner and safer city. If we go to night bar, we can just take taxi back alone with like feeling safe and honest taxi driver, no price cheating. We want more the quality of time in our life, especially when in the morning and in the evening. I think we feel like we are in the rush all the time in the morning and we going to work with the not good mood. I think 5 to 6 hours a day for working must be enough. Healthy working culture with livable and realistic weight. This time we can concentrate and focus on our work better than sitting for very long hour, and it's unhealthy for our physical body and for mental health as well. After clocking out, I wish that we would have some times for ourselves to like go walking in the park, walk your dogs. Stop by at some green spaces like parks for socialize or hang out with your friends or some strangers. For me, I don't think there's such thing as ideal life because I believe that even when something is considered ideal, it can be improved and be even more ideal. And in fact, I believe that when things are constantly improving, that's my definition of ideal. But if you think about Bangkok or any other cities in this world at all as a house, I think that what people would want from living in this house is to feel safe and at peace, both physically and mentally. And I think this idea is what can always stay ideal. คำถามที่ 3 What do you think Bangkok should be known for to the world กรุงเทพควรจะถูกรู้จักไปทั่วโลกในฐานะเมืองที่เป็นยังไงครับ I believe Bangkok is a home to like many talented and creative artists who doesn't have like that much enough space to express their work. So I think that would be amazing if we have like the space or we less awareness about that. Since we have extravagant buildings, I think Bangkok should be known for Thai cultures coexist with diversity and equality. Bangkok should be known for its rich culture, traditional festival like Songkran and authentic street foods, and being the best traveling destination for people around the world. City of happiness, where we can live clean, safe, and we can live with a good quality of life. My first thought was tuk tuk. I once watched this, I'm not sure if he's British or American, but I watched this YouTuber and he came to Bangkok and he said that the first thing that he wanted to do was he wanted to be on a tuk-tuk, and he filmed that part where he was trying to communicate to the driver in English and he tried to get to Siam, and I thought like I saw that moment and I felt like yeah, this is what Bangkok is like. I feel like it's adventurous and it's like a mixture of urbanity and Thai traditions. Apart from 7-Eleven located on every corner in Bangkok, like you can notice the 7-Eleven
from another 7-Eleven, which is next to another 7-Eleven. I would go for the shopping malls. When I was a Sula student, I used to do the window shopping with my friend, starting from MBK Center to Siam Discovery, passing to Siam Tenstar and Siam Paragon, and heading back to the Central World, Quezon Tower, and ending up at the Central Chitlom on the skywalk without going down to the street. What a city! This is so Bangkok. I think we are living in the age of inclusivity where we are trying to provide as much facilities to people from different groups as possible. And I think to myself, why don't we also include pets? Because to me, pets are the best pills for the people. So I think it would be really nice if Bangkok could be known for a pet-friendly city where we will have like a lot of green spaces or outdoor amenities for pet owners and pets to go and hang out. As a dog owner myself, I couldn't imagine myself being a dog owner or a dog itself living in Bangkok because, as I said, the green space are so limited. And I think if we add some more green space and outdoor places where pet owners could take their pets, I think it would be really great not only to the pet owner or the pet, but also to other people who wanted to own a pet, but they couldn't. They could use this opportunity to interact with other people's pets, and that would be really good for their mental health. What could be better than to be universally known as the city that's not only care for its people, but also their pets? คำถามที่ 4 If you had the budget of 80,000 million baht as the youngest Bangkok governor in history, what would you do with it? And what do you do with the majority of this budget?คำถามนี้อยากจะชวนเด็กรุ่นใหม่มาลองจินตนาการดูว่าถ้าอำนาจเงินอยู่ในมือเขาสามารถบริหารจัดการอย่างไรก็ได้ 80,000 ล้านบาทเท่ากับงบที่ผู้ว่ากทมจะมีอยู่ในมือเช่นเดียวกันเขาจะจัดการกับเงินก้อนนี้อย่างไรI would say I would spend on the urbanizations since after COVID, people do not really come in here in the city anymore since we have to work from home. So urbanization can offer them better food, better education, better life just in general. I think it's time for Bangkok to do that because it's really tight here. Increasing the overall educational level of the population and skill upgrading for workers and unemployed workers. I would rather spend on healthcare, jobs, and safety to ensure that like everyone have a good quality of life. I think 80,000 million baht is a lot of money, and you can improve a lot of things with this money if it is well spent. But for me, as a person who is kind of like safety first, I think if I am the governor, I probably make sure that all of the public utilities are safe for everyone. For example, I would make sure that the braille blocks for the visually impaired people are actually safe for them to use. Or I would make sure that all of the dark alleys are like lighted so that people don't feel like they're in a horror movie when they're using them. So I want everyone to feel included and safe in this city. As I am a lifelong learner, I would spend this majority of budget on lifelong learning education experiences. For me, I will invest to create the learning experiences space for Bangkok population and tourists by creating some innovative libraries or interactive galleries or even the educational parks, just for making sure that they have enough and proper space for them to learn together with the young generation and their family, leisurely and academically. I think I would invest on two main things. Number one, public transportation, because I think it plays a big role in people's life. And to do that, I think we should create a reliable bus or train schedule for people so that they will have the idea of when they should be at the station. And number two would be green spaces, because I think it is where the people can go and get a breath of fresh air. It's the place where people can truly relax,
physically and mentally, which I think would be really worth it to invest in. และคำถามสุดท้ายครับ What is the one message you would like to send to our future new Bangkok governor เขามีอะไรที่อยากจะฝากบอกถึงผู้ว่ากทมคนใหม่บ้าง Congratulations on your victory. Be smart. Show us your street smarts when it comes to handling the practical situation, and show us your book smart when it comes to making the decisions, policies by using your intellectual point of view. Be real, keep your promises, and most importantly, fix Bangkok sidewalks. The one who hear our voices and the one who is the doer that will fight or want to like transform our life of our Bangkok people. Bangkokians put trust in you, and we hope as new generation that you can ignite our hope through your actions. I think you know what is going on in this world, in this country. We wish that you can be the person who started, who can change it, because you got that power. What we all want in common is safety, and we want to feel included. So I think in order to improve anything at all, the basics need to be well made first. I hope you really make it happen, and we're all expecting for the improvement. Actions louder than words. So put the money where your mouth is. Our generation looking forward to see a better Bangkok from your charge. Thank you. วันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ The Standard จะมีอีเวนท์ที่น่าสนใจและอยากให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งนั่นก็คือเป็นการดีเบตครับดีเบตครั้งนี้มีชื่อว่า The Candidate Battle เราจะได้ฟังความเห็นได้ดูการถกกันได้ดูการดีเบตกันระหว่างแคนดิเดตของผู้ว่ากทมจำนวน8คนนะครับเขาจะมาดีเบตในประเด็นต่างๆแล้วมันน่าสนใจตรงที่ว่าคุณสามารถจะได้ฟังความคิดนโยบายหรือว่าการตอบคำถามข้อซักถามสดๆกันได้ในวันนั้นที่ The Standard เพื่อที่ข้อมูลในวันที่ 15 ที่จะเกิดขึ้นจะช่วยคุณตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมคนใหม่ในวันที่ 22 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนะครับในวันนั้นตลอดวันที่ The Standard ก็จะมีอีเวนต์มีการเกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งแล้วก็มีการรายงานสดกันตลอดเวลาเช่นเคยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้นะครับว่าในอนาคตเราจะเอาความหวังทั้งหมดของชาวกรุงเทพอย่างเราไปไว้ในมือของใครติดตาม The Standard ได้ทั้งวันที่ 15 ที่จะมีดีเบตและวันที่ 22 หลังจากที่คุณไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเลือกตั้งกันแล้วนะครับหรือว่าติดตาม The Standard เพื่อช่วยคุณตัดสินใจก็ยังสามารถจะเป็นแหล่งที่พร้อมจะให้ข้อมูลให้การรายงานสดของคุณตลอดเวลานะครับอยู่กับ The Standard ทั้งวันทั้งในวันที่ 15 และวันที่ 22 แล้วก็ลุ้นอนาคตของกรุงเทพไปพร้อมๆกันนะครับครั้งแรกในรอบ 9 ปีที่เสียงของคนกรุงเทพจะมีความหมายอีกครั้ง The Standard BKK Election 2022 พลิกเมืองด้วยเสียงคุณ4 แคมเปญพิเศษก่อนเลือกคนไปบริหารกทมอีก 4 ปีพลิกคู่มือเลือกตั้งเปิดตัวตนแคนดิเดตเว็บไซต์พิเศษรวมข้อมูลและนโยบายผู้สมัครผู้ว่ากทมครบทุกคนไว้ในที่เดียวรู้ตัวตนจุดยืนนโยบายและตอบคำถามคาใจเรื่องชัดชาติก็เหมือนเรื่องพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ครับทางเท้าไม่ดีทำไมถึงยังไม่สามารถแก้ไขได้ในสมัยของท่านครับผู้เป็นสสสมัยแรกไม่มีประสบการณ์การทำงานเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ครับคุณคิดว่าคนกรุงเทพตอนนี้ยังชื่นชมม็อบกปปสอยู่หรือไม่ครับนอกจากหวังผลในการชนะการเลือกตั้งมีการหวังผลอะไรอย่างอื่นในทางการเมืองหรือไม่อยากให้ชี้แจงข่าวผลประโยชน์ทับซ้อนให้กับบริษัทภรรยาของตนเองที่เดียวที่สามารถรู้จักผู้สมัครสก.ได้ทุกเขตบ้านอยู่เขตไหนในกรุงเทพรู้จักผู้สมัครสก.ได้ทันทีพร้อมรายงานผลเลือกตั้งสดแบบนาทีต่อนาทีจบครบที่เดียวพลิกโฉมดีเบตศึกดวลความคิดพิชิตโหวตพบ8แคนดิเดตตอบคำถามประชาชน24ตัวแทนเสียงและปัญหาของคนกทมครั้งแรก
กับเวทีจำลองกรุงเทพที่ทุกคนมีส่วนร่วมกับพิธีกรระดับประเทศณเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาและออฟชัยนนท์หานคีรีรัตน์15 พฤษภาคมนี้ชมสดพร้อมกันบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปและเตรียมพบกับรายการสดวันเลือกตั้ง22 พฤษภาคมพลิกป้ายเกมเปิดเมือง I Love BKK Game Show เกมโชว์ที่ทำให้ข้อมูลกรุงเทพเป็นเรื่องสนุกของทุกคนพลิกคูหาอ่านเกมสดผลเลือกตั้ง Election Day Live เกาะติดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตลอดวันอ่านเกมรายงานสดทุกสถานการณ์ The Standard BKK Election 2022 พลิกเมืองด้วยเสียงคุณ